May samanen kabsat nga naragsak, ken nagasat nga aldaw, nga agpaay kadatayo kabsat. Agsipod ta inted niya po Diyos, dahito nga gundaway, nga maminsan pa'y ket agkakadwa tayo. Tapno adalin tayo, digiti balbalakad na, nga maala tayo kakabsat, babaen iti panaggadal tayo, iti napateg nga sauna. Iti kararag ko ket agtultuloy ko mang digitoy nga TULBEK nga isu iti nadadal tayo. Ket isu iti mangted iti naananay nga pamati ken uray pa yan dayjay panagtalek ken ni Apo Dios. Kaduan kada tayo kakabsat ket lumalasat tayo kadagiti na duma-duma nga panakasubok iti panagbiag. We pass through the trials in life. Kitagyaman tayo, sipod ta, mabalin tayo nga adalen ti sao na po Diyos. Kitagya inararamid na, idi, isu iti pagtalkan tayo, dawatin tayo nga aramidin na itata. Taday ti Diyos nga agay-ayat kada tayo. Ket isu ti imbaga na siyak iti Diyos nga saan ngagbalbaliw. No kasano iti panagayat na idi, kastamet laeng ti panagayat na itata. No kasano iti panakabalin na nga nagaramid kadagiti adu nga datdatlag, kastamet laeng ti aramidin na itata. Iti ayan tayo kakabsat, ket petantay dayjay nga TULBEK, babaen iti pamati, ket isu iti aramidin tayo. Agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y ama, isublimi iti dayaw iti napatag-anagan mo. Ited mi iti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami o Diyos, agsipod ta si kay ti Diyos nga mabalin mi nga kang kanayon, nga umayan, ited digitiyay nga dawat ken araraw mi. Kitintun mo dumawat kami o Diyos, iti sungbat kadigiti anyaman a pagkasapulan mi. Iturong na kami, kadigitiyay nga naglabas nga inararamid mo. Kadawatin mi o Diyos nga iti panagadal mi itata. Mariing mabiyag kumada di panagpamati mi ken ka. Itinagan na po may Jesus. Amen. Personally kakabsat no, adda digiti kakabsat nga una tayo manan, they are passing through some trials in life. Siyak nga may isang kabsat, nang nangruna may isang pastor. Ket no inbilang kun digitoy nga kakabsat nga anak, the longing of the father, ket isu kakabsat dayjay pagimbagan the welfare kadigitoy nga anak. No kasjay iti marikna, nang nangruna nga kasjay iti marikna ni Apo Diyos. Ngano adda digiti anak na nga lumalasat kadigiti daduma-duma nga panagkasubok iti panagbiag. Adda ket adda ti Diyos nga kumitkita kada tayo. Adda ti Diyos nga nakasagana nga sumungbat kadagiti karkararag ken atararaw tayo. Isung iti dawdawate ket maikante kumadayjay panagtalek. Maikante kumadayjay panagpamati. Nga intunno umay digita nga parparikot iti panagbiag. Any problem whatsoever, either materially, financially, and especially physically, into umay digiti panagsakit, God is there for us. Adaman ti dawat kakabsat. Nairugi dayto yun, dayjay pas nga lesson iti Sabbath School lesson review nga aramidin tayo. Every Thursday, adda dayjay panag-review tayo kakabsat iti Sabbath School lesson. Idi na pan a Thursday, dayjay umunang leksyon kada ito nga quarter. We started as an answer iti request dagiti na duma-duma kakabsat nga kakabsat tayo, gagayem tayo,
Kadua tay gaya mga agad-adal, their request was, Pastor, di la mabalin nga adda iti panangi lauk mo met, iti English. So last Thursday, we started with the nga request. Kas di ti aramidin tayo tatakabsat. Ket no makita tayo, iso ti aramidin tayo kadigit agtultuloy yan nga episode tayo. Tulbek, iti narangay, kinaragsak, apanagbiag. May apo Diyos kabsat, inted na, dahito manin atulbek. Key number 11. Inikak iti paulo na, rise and walk. Dahito kakabsat, ket ipakita na kada tayo. Dayjay panakirilasyon tayo kini Apo Diyos. Ngano adda iti dawaten ni Apo Diyos, datayo nga anak na. Iti aramiden tayo kumakit agtalet, no anya iti inbagana, isu iti aramiden tayo. Subyan tayo kakabsat dayjay, key text nga us-usarin tayo, kada ito'y nga programa tayo. The key text is found in Joshua chapter 1 verse 8. It is written, and we will read, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then, you will have a good success. Tikunanan ni Apo Diyos, ikan na ka iti narangay, naragsak, NASALUN-AT, apanagbiag. At dalaeng kakabsat dayjay kayat nang ramidin tayo. Iti sa una, nukin ni Josue kakabsat, dahil particular nga inbaga ni Apo Diyos kenkwana, the book of the law. Isuti kang kanayin ito nga inbagbaga in our last episodes, na dahil the book of the law is the books that Moses wrote. Manipod ti Genesis, Exodus, Leviticus, Number, and Deuteronomy. Daytoy iti managanan book of the law. Ket intunno iti aramiden tayo akas da bilin na kinoswe. Dito nga libro saan nga pumanaw itingiwat tayo. Kanya kayo nakasuhan. When it will not depart from your mouth, you will have to read it. If it is a food, you will have to eat it. And if it is a water of life, you will have to drink it. Kunana, it shall not depart from your mouth. Ket inted na kabsat iti balakad, you shall meditate on it day and night. Read, meditate, and then do what is written. Dito kakabsat iti talo, laglagipin tayo, there are 3 ingredients kaday jay apanangited ni Apo Diyos kada tayo. Iti narangay, naragsak, NASALUN-AT, apanagbiag. You read, it shall not depart from your mouth. You meditate on it day and night. You do, obey, that you may do according to all that is written in it. Daytoy kakabsat iti kanayon tay kuma, nga isu iti adda nga na ipapuso tayo, adda nga na ikabil iti pampanunod tayo. Whatever God said, may isang tulbek nga inadal tayo, it is written, I believe it, I will do it. Iti panagadal tayo kabsat, nagungto tayo ijay kapadasan ni Noah. Episode number
10 or key number 10, DJ covenant ni Apo Diyos, idiintid na kininowa, DJ rainbow. Do you remember the color of the rainbow? I will not forget. Roy G. Biv. Ni Apo Diyos, ipakita na nga intun no makita tayo DJ bulalayo. When we see the rainbow reminds us that He is God, a God of love. He reminds us that all that He has promised, He will do it for us. Moving on, EJ Book of the Law. We come to a hero of faith. Banwar iti pamati, tinagan na ni Abram. Ni Abram kakabsat ket adda ijay lugar na nga hiram. And then, God talked to him. So, I gave the key number 11, arise and walk. Manipod ka dayjay nga bilin ni Apo Diyos ken ni Abram. Anya dayjay nga bilin na kabsat? Genesis 13, verse 17. It is written, and we will read, arise, walk in the land through its length and through its width, for I give it to you. Amoy yung kakabsat, adday itinabasa, and I would like to share to you the principle, the truth that I have read. Success begins in the mind. One's mindset is very vital to all endeavors, and it can spell either success or failure. Then add confidence. In other words, trust. No adda dayjay nga panagpamatit tayo. It must be from the mind and in the heart. God gave us, intid ni Apo Diyos kada tayo kapsat, dayjay sirib, nga intun no adda iti may nga problema. We reason out with it. Uri pa ni Apo Diyos, iti baga na kanyam ken kanyam, come now and let us reason together. No adda iti baga ni Apo Diyos. Anya iti masapol nga ramidan. Are you to doubt by reasoning dayjay inbaga ni Apo Diyos? Kanyak kakabsat, I will tell you this. I am a reasonable man. Makirinrin na suna ngayon, kanayon. Ngem intun no dayjay akarinrin na sun ko. Ket amok nga isuna ket mapagtalkan. I can trust Him. Ket no anyaman dagijay nga ibalakad na, anyaman dagijay nga ibagana, I count it. Ibilang ko kakabsat nga daday pa nagsasao tayo, golden nuggets, kaslalan na balitukan nga balbalakad. Tapay, amok isuna. I have in my life and in my mind, senior pastors, nga intun no agsauda, intun no adda iti balakada, I listen. Tapay, because of their experiences, I know nga dagiti ibagbagada. Ket isu iti agbalin ang pagsayaata. When I was starting the work, agsipod tan di Pastor Larry G. Fair iti nangayab kanya. No, agtungtungtong kami ko na naki-LA ko na I have great trust on you. Dahil siya'y kakapsat, idiin baga na agtalakak ken ka barok. No adda iti ipaaramid na idi. Pangpanunutak na di pa nagtalak na kanya.
I don't want that his trust, dayjay trust, dayjay nga nangayab kanya. Actually, ni Apo Diyos din nangayab kanya, inusarnan ti leadership ni Pastor Fer. Ket kunak, I will never put down that trust. Adda iti ka na yung agtaltalagyan ka. Sino? Ti Diyos nga agay-ayat ken ka. He trust you. Inayaban na kang anak na. Idi kakabsat nga inayaban ni Apo Diyos ni Abram. Kitain tayo digitsay nga sitwasyon. Idi nga inbaga na arise. Anya posisyon kakabsat. Iti maysa nga pangibagaam tumader ka. Either dayjay nga nang ibagaam nakaidda. Either nga dayjay nang ibagam ket situtugaw. I am now sitting down. Ket no alaek dayjay nga nagtungtungan ni Apo Diyos kini Abram. Ket inbaga na arise and walk. Tiaramidet no siya ni Abram. Bakit? Tumadera. Saan kakabsat? Wano saan ko ang matungpal? Dayjay bilin ni Apo Diyos no saan at tumader. Tana inayon kadayjay abilin ni Apo Diyos. Akas title itiki number 11, arise and walk. Intun no nakata, deren ni Abram, iti arami din na magnaka. Apay amagna. Ta iti inkari na kakabsat, daytoy adaga nga iso iti pagnaam. Manipod iti katidug na, ingana ti kaakaba na, inted kun ken ka. Daytoy kakabsat nga kapadasan ni Abraham was repeated to Joshua many years after, more than 400 years after. No, alain tayo kabsat iti Joshua chapter 1, verses 2 and 3. It is written, and we will read, Moses, my servant, is dead. Now, therefore, arise, go over Jordan, you and all these people, to the land I am giving to them, the children of Israel. Every place that the sole of your foot will tread, I have given you as I said to Moses. Kasapulan gayam kakabsat, nga atungpalen ni Abraham, ni Abram, dahil inbaga ni Apo Diyos. Ta iti inbaga na kini Josue, tumader ka, magna ka, tanyaman irpaset iti daga, iti kanaan, nga isu iti badbekam. Kukwam, tintit ko ken ka. Kabsat ko no si ka ni Josue, no si ka ni Abram. Kasano iti panagnam. Kasala imagine kabsat anya, ikan na ka, itinaba ng nga landowner. Kilaglagi pa nyo, Apo Diyos kukuha na ti amin. Isungin baga na kin Abram, sumalim baga na kin Josue, magna ka. Kikunana dayjay nga landowner nga gayim mo, at datoy dayjay kinayasa nga upat asa nga iti kawkawati. Apay nga pinilik ti kawkawati kakabsat. Dayjay kawkawati di sa nga nanuin pasok mo iti daga. Ket masibugan dayjay akawkawati agbyag. Yung gana nga dumakkel di puon na. Apay nga kawkawati, apay nga upat. Wanta kunana dito ini. Magna ka, manipod, iti ayan mo, agpamiyanan ka.
agpabagatan ka, agpadaya ka, agpalaod ka. Upat, four corners. Kasi lalo ko madito kapsat. I have been reading also by quarterly. Adati four corner na 1, 2, 3, 4. Kaya nung nagkapu ka kuma dito'y, kunana ni Apo Diyos, ala, itugkil mo. Pasok. Magna ka. Pagbagatan. Tugkil mo. Tugkil. Agpa, laod ka. Tugkil mo dito. Tugkil. Agpangato ka miyana. Tugkil mo. Tugkil. Dagiti upat kakabsat na sanga iti kawati. Nagbalindan nga upat nga muhon. Nga isu iti nang markaan ni Apo Diyos. Iti ited na ken ka. Now I will ask. How will you walk? Agsagsagawisi nga ari nagpapasyar, iti silag, iti kabus abulan. With that condition, siya, no siya iti katungtong ni Apo Diyos to, I will not. Tati ko na nagamit ka, walk. Hanggang mga mabaling nga agjogging, di ka mga mabaling nga agtara. The instruction is walk. But I will walk the fastest that I can walk. Tapay, dayjay nga nangikabilak kadigayjay nga inted na is the territory that He will give me. Anya iti kayo nga so na pa Diyos kapsat. The success nga ited na katatayo is measured by our doing. Ulitin, the success that God will give to us is measured by our doing. Obeying is doing, and doing is obeying. Kitain niyo kakapsa. Tikuton are busybodies. They walk and walk and walk and walk. Tikuton, into no nakasarak, iti may nga bendisyon. He walk and walk and walk. Damit da istoryatay gamin anya, dispensarin nyo, tatinagan na ni Juan, ti apelyeder na Sadot. Ni Juan Sadot, di istorya, nagidda ka no, di ulnas, di pasagad. Dito mangad, tada di sirok, iti may isa nga punti bayabas. Da iti nakita na, karamukom. Among kapsat ko ti karamukom, it is not a young, it is not a ripe guava. It is in between. Dahil bukul na kang pela ang natangkin. No alaam nasugpat pela. Nakita ni Juan. Palpaluumak. Dahil tako na. Ititunggal aldaw, apanagidda ni Juan, ija pasagad. Palpaluumak data. Dahil jay nga karamukom, nagbalin nga darangidangan. Palpaluumak data. Dahil jay adarangidangan, nagbalin analoob. Palpaluumak data. Kaya naluumay. Tahuan nga rod. Nakaidalata, ija urnas. Kunana ni Apo Diyos, bumangon ka, tumader ka, arise and walk. Kakabsat ko, alaan tayo DJ command ni Apo Diyos. Every command of God has a blessing. Ijay gamin pa ng rugi iti kapadasan ni Abram. Mai-record ijay Genesis chapter 1, chapter 12, verses 1 to 3. In Genesis chapter 12, verses 1 to 3, it is written, and we will read, Now the Lord has said to Abram, Get out of your country, from your
kindred and from your father's house to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Listen, verse 3. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you, all the families of the earth will be blessed. Ano did you command? Get out, arise, papanana, to a land that I will show you. To a land that I will show you. Hanpay nga inpakita ni Apo Diyos di papanana. Anya, digijay nga kari. Promise number 1, I will make you a great nation. Promise number 2, I will bless you and make your name great. Promise number 3, I will make you a blessing. And I will add promise number 4. Kunana ni Apo Diyos, I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. Anya di ko natatay, for every command, adda nga inayon ni Apo Diyos, dagijay nga karkarina. Now what did Abram do? In Genesis chapter 12, verse 4, it is written, and we will read, So Abram departed as the Lord had spoken to him, and Abram was 75 years old when he departed from Haran. Anya nga nagpintas nga na isurat. Kat ni Abram, inaramid na akastin baga ni Apo Diyos. He departed. Pimanaw. Uray no saan na pa'y anak kita dayjay alugar apapanana. Kas pangarigan ko makabsat. You have settled down. You look around. Adan itibalay mo. You look around. Adan digiti taltalon mo. Nukas ko man digiti kakabsat tayo dita Cagayan. Ita lalo. Wenno ta kabayabasa. You look around. Dihaan nga mamulaan iti pagay. Ada katurturudan na. You invested mano nga puon iti dragon fruit. You invested kadigiti oranges. You invested ti puon iti fruit trees anyama. You invested digiti puon iti nyo. Iji baba, tadda iti irigasyon at dadjay iti nalawa nga pagtaltalunan. Kitam tabalay mo, kitam tagarahim, you have all that life comfort will have. Then God will appear to you one night ket kunana, arise, ingka. Papanak apo, iti lugar nga pangbagunotin ka. Man, it will take faith for you to obey. But when that faith has acted kadayjay nga imbaga ni Apo Diyos, God will never fail you. Ulitin. No dayjay pamatim has acted kadayjay imbaga ni Apo Diyos. God will never fail you. Ada ka din narigat. No daduma we struggle with the thought, papanak Apo. I will start all over again. From zero.
Saan kami kakabsat nga naggapu iti addaan a pamilya? Actually, when my father left Subic, Santa Catalina, Ilocos Sur, and migrated iti Artacho Season, Pangasinan, iti sa una, daydi amami, awan iti sangkadakulap adagak. Daydi laeng nagtaadiran, daydi balaymi, isu, iti nagatang nakakabsat. Apay nga impan na kami di Artacho. Apay nga pinanawan na digiti. Amana, dagiti kakabagyan na. Ijay Santa Catalina, Ilocos Sur. Because my father was looking at the future. Dagiti anak na. Idi, adda kami kakabsat alima. Manong Gideon, Manong Diego, Manong David, Manong Moses, kensyak iti buridat. Hindi kamo pala ng istorya, agsipod we traveled, manipod ijay Santa Catalina, ingana ijay Artacho, ti umuna nga simangpetan mi, ijay kauringan, iti balay, dagiti natividad. Damanang Esther, nga malapira natividad. Kadamanang kasano nga mamun ni papangda ito? Tani father mi kakabsat, napan ijay Amerika, idi panawin iti, awan ti visa, awan iti airplane ticket, awan. Adagamin di iti kunada nga sa, apan nagtrabaho ti kaunasan, apan nagtrabaho taltalon. No kasano, dahil father mi, nakapan ijay, nagluganda kanu iti dadakkel nga barko. Digiti kakasinsin na, napandadjay mga kaduanan, they never came back. Apay nga nagsubli ni Papang. Tadijay, God met him, or he, my father, met God. Ijay, inyam amo ni Apo Diyos, iti, ipapanan na, iti si BIAG a panagpamati. He was converted as a Seventh-day Adventist. Dayjay tarigagay na. It was his passion to share dayjay barungat pamati na. Pinanawan na iti US, nagsubli ulit ti Pilipinas. And he married his childhood girlfriend, a neighbor, iti Subic, nga nagbalin nga Mother May, ni Caridad Rabara. One of these days, di Papang, naamuan iti Northern Luzon Academy. Digiti Amerikano nga pioneers, the Coral Lodging Bill, that was the story. Kada Amon said, they heard. There was a news that was spreading that somewhere in Ilocos Sur, a young man has arrived who is newly baptized from the US. And they went to look for a young man named Diego Rafanan. Iso nga muna ijartatyon Papang. Amuna ni itinuan niya iti kinapatag iti Seventh-day Adventist education. Iso nga idin nga adan iti anak na. He decided that the best future that he could give ket agadal digiti anak na kadagiti eskwelaan iti Seventh-day Adventist. He made it a way that all his 7 sons, tanainayon ni Ruben, ni Memo, kadedyo uplip, 5 nga naggapu ijay Ilocos, nga isuda aglipas da iti eskwelaan tayo. Long after that, dayjay makailima siya. Adan iti pamilya. I believe God has prepared me. And God has called me. Ngam tiriga na, I had a part of my life that I decided on my own. Rimwarak, na nagisurok iti Philippine Union Academy Jabaisa. Nagisurok iti Northern Luzon Academy
iti Artacho. And then I decided nga rimuara. It was after about 8 years or 7 to 8 years that the call came back. Saan akas dahil ibagbagak nga sitwasyon dagiti kakamsat ita kabayabasan wenno talugak ita kagayan kakamsat? No. Iti sitwasyon mi kani Mrs. Rafanan. Mrs. Rafanan was a teacher of the public school for already 12 years. During that time, she was graded as Master Teacher 4. And I've been teaching iti ruwar nga kolehiyo diti Tarlac for almost 8 years also. Iti pagyamanak ijay nga kolehiyo nga naggisurwa. They have respected my religious belief. For all those years, ni Apo Diyos ti madaydayaw, I have never worked on His Sabbath. And then, the call came. May ni Pastor Fer. In my digiti members the executive committee. At dayti basit nga balay mi, dito'y suli pa idi. It is where our home, retirement home is now standing. And then Pastor Fer passed the call. Kuna na, Eli, imay kami barok. Ay ayaban na ka ni Apo Diyos, nga agsubli iti trabaho na. I look at my wife. I look at my 2 sons, Elisil and Ayan. Naawatan ni Pastor Fer. Kuna na, ikang kayo di tiyempong agtungtong kini Silvia. So we left them. Napang kami, Jay ko. Iti pagyaman ako na ni Mrs. Rafanan. No sa dino iti pagragsakam, sumurutak. That was the beginning. Tinbagak itatay kapsat. No tungpalan tayo ni Apo Diyos. God is responsible for the result. God is responsible for the result. Awan iti imbatik nga ado. It was only my position. It was only the position of Mrs. Rafanan. Iti papanan mi. We were uncertain. Nakadanong kami dyan Northern Luzon Mission di Artacho. Anya trabaho. Kunana ni Pastor Fer, I want you to go around the mission. For 2 years, I was in the mission, going around the territory of the mission, giving seminars, giving lectures, helping for the development of the mission. Ni Apo Diyos, timaday tayo. Looking back. Idi nga inbaga ni Apo Diyos through Pastor Fer, dadya inbaga ni Apo Diyos kini Abraham. Arise and walk. Salutsudom kanyak kapsat ko. Pastor, agbababawi ka. My answer is a big capital 4-letter words. Never. Pababain ta. 2. No. Awan ti pa nagbababawi. Diyan ka muna ang nagiga na kadya. Ano niya itintid ang saad ko. Diyan ka muna ni Mrs. Rapanan niya masaad na dito. But looking back, ni Apo Diyos tinumpal na dagijay nga inkarina iti panagbiag mi. Ni Apo Diyos naging ba? No dayjay iti Diyos ni Abraham. No dayjay ti Diyos ni Josue. No dayjay ti Diyos dagiti amin nga patriarchs iti daan na tulag. Uray pay kadigiti mununan anamati iti baro atulag. No dayjay iti Diyos iti amam. Dayjay Diyos tayo.
Ket adda dayjay panagpamati tayo kakabsat. God is responsible for the result. Anya lang ti bagbagana. Arise, walk. Let's make it in a very practical solution. Adda iti problema kakabsat. Pastor adda. Anya iti problema. Ni bakit ko masakit? Wenno day agsaksakit, pastor, adda, siyak, masakit. Laglagi pang kapsat ko. Idi nga nakita ni Apo Jesus, dayjay maysa nga masakit nga agpalpalama. Anya iti asset na, ti asset na lang, dayjay basit nga, no adda pa'y kamen na, dayjay kamen na sigurong nga nagsisinan. No adday iti matres na nga ni haalin ko man nga matres. Ngem idi kunana ni Apo Jesus ken kuana. Hanang imbaga maagasan ka no. He said, rise, tumader ka, take up your bed and walk. Tinaramid dayjay nga masakit. Inala na dayjay nga pagidaan na. And he started walking. He was started limping. Malagip yung kakabsat ni Pedro, ni Juan. Kundi kita dalan, idi sumrek da, idjay templo, idjay Jerusalem. Anya simbapat kanya. There was a lame man. Kat, dayjay nga lame man, adda iti kayat na. Kayat na dayjay maagasan, kayat na dayjay magna anormal. Kitapan nga agpalpalama. Idi nga dumawat iti tulong kini Pedro. What did Peter say? Silver or gold have I none. Ngem adda iti mabalin ko nga itetken ka. In the name of Jesus Christ, walk. Anya dayjay napasama. And we put it in a song. He start walking and limping and praising God. Umay kada tayo kakabsat, dagjay panagparikot. Umay kada tayo di panagdanag. Umay kada tayo di stress. Gapu kadigitoy a problema, either physically, either materially, either iti trabaho kakabsat. But God told Abram, God told ni Joshua, and Jesus told the sick, and Peter told the lame man, rise and walk. Adda kuma dayjay pamati tayo kakabsat. Akas dayjay na i-record. So Abram departed as the Lord has spoken. Ni Abram kakabsat inaramid na. Gaputa isu iti inbaga ni Apo Diyos kenpan. Anya tinbaga kita tayo. Success begins in the mind. When we have decided ngano anyaman ti ibaga ni Apo Diyos. Patyen ken aramidin tayo. Nasarakan tayo tulbek. Kapsat ko anyamang problema. Mapangka kinapo Diyos. Inted na dya tulbek. Inted na dya tulbek. Kadagiti am amin nga kapsat nga da iti parikot ken problema. Please take note. God gives you the key. Even when doctors say it is almost impossible, when God gives you the key, that God, ti Diyos nga isu iti namarswa iti amin, can make things possible. Can make things possible.
iti ayan ti paset ko, iti ayan iti paset mo, dayjay pamati nga adda iti aramid na. Dayjay pamati ited ni Apo Diyos. Dayjay aramid ited metlaeng ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon ken kakabsat ko. Agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami launay Ama. Inted mo kada kami daytoy nga tulbek. Inlawlawag mo kada kami daytoy nga tulbek. Arise and walk. Babaen iti kapadasan ni Abraham. Babaen iti kapadasan ni Josue. Babaen ti kapadasan ni Apo Jesus. Babaen ti kapadasan ni Pedro. Kenno lagi pen mi o Diyos, babaen kadagiti kapkapadasan mi. No adda kami man Ama itatta, nga babaen iti panagbiag ket adda digiti dadagsen ken parikot nga umay kada kami. Wen parikot iti napisikalan a panagbiag. Parikot nga may sakit kada kami wenno tayo ayaten iti biag. Laglagi penmi kuma nga si kadayjay Diyos nga nang parswa kada kami. Tarigagay mo nga da kami agbiag a NASALUN-AT. Agbiag a narangay. Itidmi kumaken ka o Diyos dayjay panagpamati. Pamati nga da iti aramid na. Tapno dayjay nga kayat mong ipaaramid kada kami, ket mabalin ming aramiden. Agtalek kami Ama, nga digiti karkarim ket tungpalem tumet kada kami. Agyaman kami, takasika iti Diyos nga mapagtalkan. Ti amami nga naayat, nga aramidem ti pagimbagan nga agpay kada kami. Agyaman kami, tasong batam di kito nga kararagmi, itinagan na po Mesos. Amen. Amen. Imbag nga aldaw tayo kakabsat. And may God bless you. No adda ako maidiabay mo, iti ibagak ko ma, ni Apo Diyos namang bendisyon ken ka. Imuray no agin na dayo ta kabsat ko. Accept my hand, the hand that blesses. Usarin ko man ni Apo Diyos daytoy nga ima. Nga isu iti idisu figuratively ita abagam wenno taulong. Ket bendisyonan na Apo Diyos. Ikaten na digiti nga parparikot mo. Itid na. Dayjay si bibiyag a panagpamating ken kuana. Ingana no may ngalawas manen. Ni Apo Diyos ti makeda kada kayo. Imbag nga aldaw tayo kakabsat.